La principal actuación para evitar bolsas de economía sumergida importantes es la eficacia en la supervisión, la eficacia en la inspección. Al final la economía sumergida es ocultación eh al fisco, ¿eh? Ocultación de las obligaciones fiscales. La primera providencia es ser eficaces y por lo tanto que las instituciones encargadas de inspeccionar de supervisar el cumplimiento de las obligaciones fiscales este bien dotadas. Eh? eh la segunda es eh, simplificar las cargas fiscales, simplificar sobre todo los procedimientos fiscales, con el hacer fácil el cumplimiento de las obligaciones eh, fiscales. Y en tercer lugar hacer lo propio con los procedimientos de creación de empresas con la actividad económica. Cuantas menos trabas existan a la hora de crear una empresa, a la hora de incluso enterrar una empresa, cuanto más fácil sea la natalidad y la mortalidad empresarial, menos reparos habrá en legalizar la propia actividad económica, menos incentivos, en última instancia, a mantenerse en esa zona gris que es la economía sumergida. Con todo, hay una última condición que es muy importante, que es la educación. que es la conciencia de la ciudadanía, eh, se ha avanzado, ¿eh? pero todavía probablemente hay parte importante de la población española que no asumen que una de las obligaciones como ciudadano es eh, hacer las cosas con la suficiente transparencia y con la suficiente legalidad fiscal.